Hello. Äh, weess ech net. Hello alleguer zum Overwatch Livestream beim Rabio mam Joël a mam Kim. Ja, ech sinn um Wee, ech sinn um Wee. So, looss mech emol eppes kucken goen. Een, zwee, dräi. Ech hunn erëm keen Toun. Ah, firwat hunn ech erëm keen Toun? Gëtt et jo net. Firwat dann hunn ech erëm keen Toun? 1500. Jo héieren ech guer kee méi. Jo kënnt de Toun un, ok. Da maache mer do. Hallo? Hallo? Ok. Schwätz mat eis. Ja ok, looss den Toun do. Ech muss nach den Toun anstellen, dee wollt lo net. Ups. Putain man ech brauch onbedéngt 4000 Punkten. Da sinn ech Grossmeister. Ok, da vill Gléck. Da sinn ech kee Jedi méi, da sinn ech schonn e Gott. Hey jo. Hello. Ech hu gesinn du bass live op Déngens Youtube. Ja Youtube an Twitch. Ja mee Discord mécht grad Problemer. Du hues keen, oh ja ok scheiss. Ech hu kee PC. Ja ma ech si mat den aneren an engem an. Ja dat ass de Chris. Ma Chris ech si mat den aneren zwee am am Battlenet Chat. Dofir héiers du si net well den Discord Problemer huet. Nee stëtt dauerhaft of haut. Hues de Ranked gemaach Kim? Jo. Problem, kee Problem, mécht näischt. Kënnt vir. Wat soll ech maachen? Huele mer de Chouser? Nee, kenne defensiven Helden. Du kanns jo näischt dofir, dass dat, jo, rëm streikt. Jo. Ah, déi Teamkombi, déi mer grad hunn, ass net esou genial, ha? Ja, mee ech kann net méi vill maachen an der Teamkombi. Wisou? Mir hunn zwee Tanks, zwee DDs an zwee Healer. Op jiddefalls wann ech do kommen, ech wëll iergend en Top Charakter kréien an Overwatch. Een? Wat fir en Charakter? Ech wëll iergend een Charakter kréien deen an der Rei ass. Se sinn alleguer, se sinn alleguer an der Rei. Déi sinn alleguerten, ja, gebalanced, net wéi a Call of Duty. Ja. So, kanns du meng Streams eng Kéier kuerz op Facebook posten? Ah nee, du hues keng Rechter op Zock mat Häerz. Ech hunn och keng Rechter. Okay. Ja, muss ech dat no der Partie man. Weess dach net. Ech leider keng Rechter, mee mir kéints de och vertrauen, dat weess de. Déi gesäit och guer. Ja, ech hunn ech hunn och bis elo nëmmen dem dem Claudio Rechter ginn. Also merci Joël, merci. Ass gutt, ma dat Dat kann wier da ech fir dech nach méi einfach. Ja, ech ech meng ja Moderatorrechter, awer keng Adminrechter. Nee, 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 ech wëll och nëmme Moderatorrechter. Ne? Okay. Ja, de Claudio packt jo alles mat. Hm. Ech wollt grad op Youtube kucken. Ah. Wéi war ginn ech op Youtube normal op Gaming? Ech weess et net. Ech versti meng Logik net. Ah, muer, muer ginn ech emol erëm bei meng Frëndin. Ja, déi geet zu der Oh fuck. An hat muss eng Schinn roe, leider. Bréng mer en eran. Äh, si kommt praktesch net. Scheiße. Oh, schad. YouTube Gaming Day. Da ass esou verstoppt, gell? Dat ass bei mir ënnen am Eck. Oh fuck. Wéi s déi Lucy einfach net kritt hunn, gell? Oh, du hëls grad erëm auseneen. Ech mengen de Rainer kënnt vun riets, ah nee. Ja Rainer an Dinges Diva. Du hues derzäit zwee Zuschauer. Wie sinn deng Zuschauer dann? Ech weess net. Zuschauer, schreift mer mol. Immer schön rein in den Chat schreiben, wenn ihr Fragen habt oder was zum Kommentieren habt. Ah! Jo da ähm, da ech weess ech meng ech weess. Oh ja. Ech kri oh ja. So, muss ich mal. Oh ja! Fuck! Fuck! Oh, scheiße! Do brauch jo iwwerhaapt net déi Skill, Mann. Ah, Skill brauch e bëssen, mee Granaten an drëmmer schéissen, dat kann ech och. Also ech fannen den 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 Char extrem cool. Ech mengen ech war mech e bësse mat dem aspillen. Jo, dat souwisou. Ok. Hahaha, hues deng Ulti gemeet, ne? Ja. Siehst du, ech hunn awer e bëssen Ahnung vun Overwatch. Wat hues du gemeet? Du hues de Géigner mat an d'Luucht gesprengt, hues Allo Akbar gespillt. Nee, mat menger Déngens kann ech mech ewech schéissen, sou gesot. Ah. Deet mer leed, wann ech sou blöd nofroen. Nee, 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 ass ok. Mir brauchen e bësse Gespréichsstoff. E bësse lëtzebuergesch Gespréichsstoff. Wat ass hei dran? Dat fand ech e bësse scheiss gekläert op Youtube. Wou ass de Rainer hin? Uewen, ech hunn dohinner geschoss. Uewen. Du muss do nach iergendee sou drafëllen, ech muss dat sou feieren. Äh, mee ja. Wéini gëss der Säit dann de Plang, well ech hunn déi Säit nämlech och elo gelaut. Wéi? Wéini gëss der Säit dann de Plang, wéi, ja, wat mer spillen alles? Äh, ech weess net wéini wat mer spillen. Ah, okay, weess nach net, ne? Nö. Schreif einfach zu deenen, op wat mir denn Loscht hunn. Ech hunn och keng Loscht mer elo eng Lëscht opzestellen, dat spillen 3, 5 oder 6 De Reinhard muss dir voll bepisst sinn vu mär. Ah, ech mengen den bei deem do Charakter wou s de grad spills muss een net vill kënnen. Dat ass ee fir mech. Merci. Wat der grad Ja, dat war grad iwwelsten Diss, mee. Ja, dat war grad iwwelsten Diss, al. Nee, du kanns spillen, dat hues de op Seet, der seet, seet de, seet de Chris einfach sou, Jo, fir dee Charakter wou s du spills brauch e jo kee Skill. Wat hält där dovunner? Da muss, da muss du him äntweren an trotzdem hues du méi Skill wéi s du an denger décker Héiert hien Zäit. dat wat mir soen? Nee, hien héiert dach a Verspéidung wahrscheinlech iwwer de Livestream. Mee ech muss iech méi haart maachen, där sidd extrem lues. Dat ass grad bësse blöd, dass hei net jiddwereen dran ass. Yeah. Wollts de ren? Ah nee, ech halen mäi Geld léiwer fir de 24 Donneschdeg. Ech wollt der grad een ofspueren. Äh, Apps. Ok, si Matcher am Attack ass vläit net esou cool, oder? Sou. Lucio. Hunn ech iech e bësse méi haart gemaach, datt een äech och héiert. Ah, da, ja, dat geet och. Optiounen, Gameplay. Sou. Steuerung, Kreis, Punkt. Ah! Net wonneren, dat sinn ech grad deen do geschriwwen huet, ne? Dat kriss du souwisou gewisen. Ja, ja, ja. 4 Zuschauer, hallo gitt drop. Hey Leute, schreibt mal was in den Chat. Ja, okay. Ja, hues recht. Woo! Wie war hues, wie war hues, ah jo, du hues net do däi privaten, ech wollt grad soen, hues du däi privaten Account? Da ass de Gléck, dass ech nach reagéiert hunn. Wat I gonna nano rein? What the fuck? Äh, Nano Timo, Boost. wa- Moin, Ah, wann nano kommt die ah, Tesla okay, Mod? fir de Reinhard. Ja. Sorry. Weess de dat zoufällegerweis wéini déi Moment, kënnt? Moment, Moment, ech sinn, ech muss grad zrëck dat ass bëssen. Timo musst jetzt nur ähm, einen Moment warten. Ja, äh, wat huet den Timo geschriwwen? So. Ähm, moin, wann kommt die Tesla Mod? Ja! Ich hab voll Probleme mit der Tesla Mod, weil ich hab irgendwie eine so neue GTA äh, Version um die Tesla Mod zu installieren. Ich hab's die ganze Woche lang probiert, aber es funktioniert nicht. Und Evil Sadness schreibt Moin. Moien! Ja, fuck. Ah, ass den Moin. Dylan. Evil Sadness. Und wie, schreibt mal so, wie es euch so geht oder was ihr gemacht habt heute mal. Ass déi Fro, wa mer am P Compu äh, wann ech um Computer dat muss kontrolléieren kann, dat erliichtert mir d'Aarbecht vill méi. Verstees firwat? Ech ka mer d'Saachen einfach schnell eriwwer kopéieren. Ah, fuck. Timo Bockhardt, hm, okay, schade. Ja, aber Timo, ich probier's trotzdem weiter. Vielleicht finde ich irgendwann eine neuere Version und äh, da mache ich das natürlich. Da mache ich das natürlich. Wer, wer ist das für ein, wenn ich fragen darf? Was? Wer ist das für ein GTA-Mod? Da bekommst du die, Tes äh, die Tesla, also ein Tesla-Auto, das äh, Tesla Z oder so. Ah. An den Dille schreift gutt a bei iech? Jo, ganz gutt. A selwer Dille? Huh. Ah, mir mussen mol Leit Fuck. fir duerch d'Wand, dat stresst. Ja, wat mer méi oft streamen, wat méi Leit kommen, ha? Mhm. Oder ich gif gleich Streaming machen. Ja, nice, Teamkill. Was hast du do gemeet? Hues du dein eegent Team gekillt? Nee, nee, ich hun Gegner gekillt. Also mehr als Team huet de Gegner sein ganzes Team ausgelöscht. Ah, ja, tut mir leid, wann ich so blöd nofroen. Nee, das ist okay, das ist Ja, okay. voilà. Ja, nice, gewonnen. Ech mengen ech wäert mer absolut bei iech wéi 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 en Noob virkommen. Si guer net méi agespillt, guer näischt, ech spillen direkt am PC. Ja, wéi du kanns och mam äh, No Mercy Fact That, Nano Mercy Fact That. Ja, Wat? Eng Mercy am Highlight? Ja ech verstinn dat och, mee ech sinn trotzdem net mat Controller agespillt. Okay. Et geet elo mat der Zäit net méi duer. Du misst Dingens mir schnell Hm? Nice. Okay. An Dille geet et och gutt. Ma am léifsten, ech ginn dem, ech ginn dem Mercy. Dat ass déck selten, dass een Heil, an dës mol, nee, dat war d'géignereschen Mercy. Fuck. Schäiss drop. Wat schreift den Dylan? Äh, gutt. Ah. GU. Ja, gutt, gutt. Dann gutt Nuecht elo muss, äh, gutt Nuecht elo muss muer schaffen. Okay. Ech net. Hä? Okay, dann, ja, ech muss mol Schoul an, ech muss muer um 5 opstoen. Ah, wäert jo iergendwann Gold ginn, ha? Ech soe léiwer näischt dozou. Ja. Ech ech ännere mäin Numm op direkt op Devil wann ech kommen. Mee et ass net gewosst ob ech da nach Et ass net gell et ass net gewosst ob ech nach am Clan dra sinn, well déi wëlle mech rausgeheien. Wéi wat dann? Well ech ze laang brauch fir mat der Konsol. Ech hunn d'Festplack hei gell. Sou se hei ausgebaut sinn, se schéngt nach an der Rei ze sinn. Mhm. Äh, keine Tanks, das schön mal Reinhard. Ähm. Ja, bass, bass du muer vläit an der Géigend? Wou? Ech si muer Stad, dat ass d'Problem. Ech si muer ab, ech hu muer éischter fräi, ech kéint muer erofkommen, jo. Mee ech muss da erëm bei meng Frëndin um 5 sinn. Jo, wou wunnt deng Frëndin? Zens. Wou ass dat dann? Wou bass du da muer Am Bambësch. Ma ech si muer an sech fräi, also ech hunn e bësse Zäit. Keng Ahnung, wou solle mer eis dann, ja, fir fir treffen? Dat ass Um d'Problem. wéivill Auer bass du an der Stad? Komm mir froen se emol esou. Äh, wann ech schnell man, wann ech ganz schnell man, ähm, an ech fueren duerch d'Stad, maachen mer muer einfach de Wee duerch d'Stad, ne? Ech maachen dat zwar normalerweis bal ni méi, well ech huelen ëmmer de Bus vun Ettel bis op Maacher, mee da maachen ech de Wee duerch d'Stad wéinst der Festplatt, ne? Mhm. An denk drun mar nëmmen den Kabel mat bäi ze huelen, well ech weess net wou ech en hunn. Um wéivill Auer bass de dann do ongeféier? Wann ech den Zuch um vérel op kréien, um vérel op 12, dee wäert ech schonn nach dru kréien, wann e keng Verspéidung huet, sinn ech dann hallwer eng an der Stad. Um hallwer eng, okay. Okay, geet lass. Dann kucke mer iergendwou, keng Ahnung, Kim, bass du da? Ech weess net wou ze treffen. Kim? Ja, ech giff do op der Gare. Ja, ech giff dann op der Gare bleiwen, kee Problem. Da maache mer esou um hallwer eng. Um hallwer eng, gell? Jo. Oder um hallwer zwou? Hallwer eng. Hallwer eng, also 12 Auer 30. Fir genau, wann den Zuch keng Verspéidung huet, fir genau 12 Auer 38 sinn ech da. Ok. Äh, wat soll ech da lo spillen? En Healer. Verteidigung, oh, smarter. Äh, ups, do war ech net express aus dem Stream. Chris, Chris, Chris. Ech si frou, wann ech virum PC sëtzen. Wou ech dat alles vill méi locker ka man. Well dann vill méi locker op de Stream kann oppassen, op d'Froen agoen. Jo, kloer. Ech hu soss näischt Relaxes. Ech bréng de Petzi vun menger Frëndin mat. Nee, dat muss elo net sinn. Mee si ass awer esou zwou Stonnen dobäi. Si kënnt zwou Stonne laanscht. Jo, dat ass jo cool. Ech bréngen si direkt mat. Well ech alleng jo souwisou scho muss de Start. Da muss ech d'Festplatt iergendwou hi maachen, wou se net, jo, wou se keng Schléi ofkritt. Dat ass dat, wat mech nervt. Ech mengen, ech huele mer nach iergendeppes extra mat. Am Schnéieren seng Tut, ne? Ech komme mat der Këscht vum Router vun der Telekom, nee. Wart, ech muss si nämlech iergendwéi maachen. Äh, Kevin Weis. Hallo. Hallo Kevin. Hi Kevin. Hallo Kevin. Vom Rad. Und Kevin Weis, wie geht's dir so? Ah, du misst schon all Werbung. Werbung vum Stream. Mann, ich geh, ich geh mal schon alle Zeit. Oh, das ist schon der Punkt. Da muss ich mal schauen. Mann, Oh, das, an das, an dat soll du tankst. Nee, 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 fuck it. Den kopieren. Also eisen, eisen Poster ass haut déck oft gedeelt ginn, gell? Op verschiddenen Säiten. Wat fir een, wat fir een? Du mengs ähm, Eng Kéier, den, ja. vun, vun der Säit do, Facebook-Säit, vu, vun deene Jongen, déi den, ähm, ech mengen, déi hunn schonn eng Kéier, kann dat sinn, dass déi net iergendeppes och veranstaltet hat fir d'Télévie oder sou? Kann dat. Fuck it. Äh, komm, Mir gut geht's sinn. gut. Und euch so? Ja, immer. Aber. Bestens. Ah, der geht, den Heartbreaker geht mir schon op den Nerv. Bedeit, bedeit du brauchst net ze stressen, well komm schéi relax start, muss net elo Stress man. Joël, Kim, sidd der nach do? Ja, ech hunn Kim de Mikro gemute, méi weess ech net. Kein weißer, ja. Jetzt wollte ich gerade nochmal sagen. Wenn ihr wollt, könnt ihr auch mal ähm, auf der Facebook-Page von äh, Ah! Matern liken, damit ihr den Schaut dich dem. damit ihr den 24-Stunden-Stream am 15. 16. April nicht verpasst, weil jede Donate, Donate, die reinkommt, ist für einen guten Zweck. Genau. Oh, Drabi ass destroyed ginn. Wéi? Du bass destroyed gi vum Rick. Ja. Immer. Lo maachen ech gläich e Best of vun dengen Saachen hei. Immer, immer. Immer. Okay. A wann nach eppes drop ass, du, mir kenns de safe och. Ah, ich bin, ich bin doch so ein Vollidiot. Wieso bist du ein Vollidiot? Weil ich Blödsinn mache. Dat do war grad esou vollidiotméisseg vun dir, wou s du dech einfach de Réck gedréit hues dem Géigner. What the fuck, wat ass dat da fir e Charakter? Dat ass e Mikrowell. Fuck, déi schléit jo mat sengen Hänn. Hm, wat ass? Hu mer zwar um scheiß Team. Ja, dat, dat äh, éischt war gutt. Ja. Ja, hei kannst du an d'Poubelle geheien. Obwohl, déi si mer net wert an d'Poubelle ze geworfen ze ginn. Schon eng Verschwendung vun Poubelle. Ah! Wo ass de Kim iwwerhaapt? Ech hu guer keng Ahnung. Dat nervt dat zwar, dat en ëmmer esou bei Ranked rausgeet. Schéin, schéin em Devil ënnerschreiwen hei. Ech hu mech an, ech hu mech och nach eng Kéier bei hinne bedankt, gell, dass se dat gemeet hunn. Ja. Ja, mee et ass bestëmmt komesch mat mat Leit op verschidde Saachen ze braddelen, oder geet dat fir dech? Nee! Oh fuck it. Well ech wäert gläich souwisou penne goen, ech hunn absolut freckt Fussball spille gaang. Du hues bal 130 Abonnenten. Ja, ech hoffen dat geet gutt sou weider. Mhm. Wat méchs du dann ëmmer esou Plus? Ongeféier. Äh? Wat war dann däi Plusmount? Ah nee, da muss ich schon noch um den nächsten. Nee, ich hoffen, ich hoffen, et donaten net zu komisch Nimm. Hallo, der Dip und Noob ist wieder da. Ja. Du sollst Noob. Ja, ech sinn Noob. Nee. Ech sinn en Noob. Op PC. Ah, dat deeg schon erëm. Ah, deen deen ech ka blockéieren, ne? Oh fuck, si hunn mäi Schëldgenerator fonnt. Oh fuck it. Well ech hat nämlech den Leit vu mengem Clan gesot gehat, ech wier am November fäerdeg domat. Ech hunn ëmmer, jo, mer Zäit gelooss. Ech wollt mech net stressen. Jo, kloer. Well et net muss onbedéngt sinn. A lo mat der Frëndin, dat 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 wëllen si iergendwéi net verstoen. Oh ja, ass gutt. Ech hunn 11 Kills. An war grad Gold domadder. Jungs, ech wier iech ganz verbonnen, wann der mer de Reaper vum Hals gifft halen, gell? Ja, dat ass eng gutt Idee. Well, äh, ech kann näischt maachen, wann ech dout sinn. Nee, éierlech, du och net. Ah fuck, da kënnt elo erëm. Waart ech och net. Wéi mengs dat? Iwwer wat hat e grad rieds? Iwwer de Reaper. Nice. Dat war net esou gutt, mee okay. Mir hunn se net ganz duerchkomme gelooss. Dat ass jo mol en Ufank. Soll mer erëm probéieren an Discord dran ze kommen? Hm, komm mir waarden nach. Okay. No der Party kucke mer einfach. Okay. Okay, maa mer. Wat ass lass Dan? Sou viele Unterstützer. Ah okay, ja, äh, Moment. Keinen offensiven Helden. Een, zwee Tanks, wee, okay, dann huelen ech heen hei. Ja. Sou gesäit den neien Char ongeféier aus. Ah, dann hues du sou en Easter Egg gemaach, oder wéi? Ja, ja, ja. Vum Doomfist. Wanns de jo, wanns du hei elo bei de Pilot gees, du hues och keng, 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 keng Déngens méi dran, keng Hand méi. Do war jo soss ëmmer eng Hand dran. Do war ëmmer de, dem Doomfist seng Händchen dran. Déi ass och net méi dran, well den Doomfist déi geklaut huet, also sech erëm zeréckgeholl huet. An Doomfist huet eppes, huet eppes géint Roboter, wéi een esou mierken kann. Da gëtt hien sech wahrscheinlech gutt mam Bastion eens, oder wéi? Ja, gëtt wahrscheinlech sou wéi de Reaper an d'Diva, ah net d'Diva, Reaper. Tracer. Nee, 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 Reaper, 1, 2, 3, Reaper, Black Widowmaker an Sombra vun der béiser Säit. Sou gesäit. Nice. Jo, ass doch cool. Okay, okay. Jetzt wieder 3. Ja, déi kommen und gehen. Reaper steet hannert eis, ne? Deen hëlt mech grad erëm wech. Nee, dat oh, ass rëm hannert eis, na ma. Ech mengen ech ginn eng Kéier eppes bei deene Cactus Hobby. An duerno soen ech, ech wier ze blöd fir iergendeppes, ech wéilt mech beroden loosse wéinst enger Konsol. An duerno ginn ech absolut bei de PC man. Okay, nice. Nice, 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 nice. Komm, komm, komm. Nice. Okay. Kuck, hei, hei ass jo keng Händchen méi dran. Kuck, dat ass futti. Okay. Okay. Okay, nice. Oh, nice heal. Oh, fuck, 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 fuck. Ech brauch Heal. Ja, Heal wär grad net schlecht. Also mir kommen besser virun wéi si, oder hunn ech dat nëmmen dat Gefill? Jo, ech mengen och. Nice. Kommt deen elo hier? Oh. Fuck it, fuck it. Ja, nice. Okay. Not, not bad, not bad. Ah. Moment. Merci. Wat Merci? Fir de Save. Et sti zu 3 nieft mer an et mécht keen eppes. Du, den, den, de Joël an nach. Ech hunn se Auge ewech geholl. Elo hal op dech Ech hunn hei opzereegen. 3 Stéck grad gekillt. Dat kann jo net sinn, wann den aner 3 ewech geholl huet an du. Nee, mä wanns du am de Jankwell seng, seng Granaten ranleeft, dofir kënne mär alleguer näischt. Ech sinn éischtens mol a senger Fal gewiescht, ok? Well ech dir hannendru gelaf sinn fir dir Damage Boost ze ginn. Dann hal op dech Hei, de opze. Reaper mécht wat e, nee, de Reaper mécht wat e wëll. Et ass kee vun iech deen de Reaper raushëlt. Mee ech gesinn de Reaper och net dauerhaft. Ech géing léiwer hir Healer ewech huelen, wat meng Aufgab ass an sech. Ja, dat ass jo an der Rei. Mee et muss een awer déi aner Healer ewech huelen, en plus muss een op säin e bëssen oppassen. Wou ass en? Oh Dan, ne? Moment, Moment, Moment. Oh fuck. Oh nice. Oh Dan, ne? Ich Moment, Moment, Moment. Ech kann grad net. Dat ass grad extrem spannend. Oh, dat mécht eng Explosioun, oder? Nee, awer net, okay. Do ass e Reaper. Na, pass op. Ja, aber ech huelen ech huelen ëmmer. Oh, bei mir blockt et grad. Oh, fuck it. Scheiß! Bei mir huet et grad geleckt. Nee! Komm, déi 52 Zentim äh, ja, Zentimeter packen wir och nach. Nice. GG. Oh. Wat wosst du so, Chris? Ähm, ech soen der direkt, et ka bei mir oft sinn, wann iergendeen e Sackdamm spillt, dass ech e bëssen ausrasten. Nee, mëss de net. Hunn ech dem Dylan och scho verbueden. Ech probéieren dann einfach cool ze bleiwen. Wann Genau, einfach cool bleiwen. Wann mer da richteg op d'App geet, dann, dann huelen ech Kopfhörer. Moment. Ja. Oh, géint eng Uhr. Jo. Nach. Sou, solle mer erëm probéieren an Discord dran ze kommen? Wat? 40 Eliminierungen? Ja, Alen! Ja, du, ech war Sëlwer, du wars, du wars bëssen iwwer mer. 40 Stéck? Ech hu guer net opgepasst, wéi vill ech der gemaach hunn. Also sou schlecht mam Schouser sinn ech net, wéi ech denken. Ähm, Spiel, Match verlassen, Gruppe mitnehmen, ja. So, da probieren wir. Moment, ich guck mal. Ja, dann. No, du muss warten do. Wat muss ech warten? Wéi vill Punkte mer kréien. Dach, der gesitt dat jo. Ja, wa mer dunn an d'Karriere ginn. Nee, och wann s einfach op Spiele gees, da steet jo Season an esou wieder, wéi vill Punkten der do hutt. 1840. Ech hunn 1890. Na, na. Da gi mer hei mol raus. Ja, also ech héieren iech hei elo. Jo, moien. Verlassen, voilà. Ma ech posten, ech deelen dat och eng Kéier kuerz op Facebook an sou weider. Wow, ech sinn op 1005 elo. Super. Auf Facebook teilen. Op Twitter deelen. Voilà. Waart eng kleng Sekonn, jo? Ja. Sinn direkt erëm do. Ja. Kamera vläit e bëssen ze héich. Ah, wéi ass den Toun am, am, am Stream iwwerhaapt? Ech géif mol soen an der Rei. Okay. Also Ech, an ech euch kann da net. draußen, dem grad die den Stream zuschauen, wie ist der Ton? Kann ich noch irgendwas verbessern? Verbesserungsvorschläge sind immer gern gesehen hier bei mir. Bin ja kein Profi. Ihr könnt mir immer Dach. gerne Du bass, Verbesserungsvorschläge senden. du bass, du bass Profi säit 1000 Joer. No mit dem Overwatch. Schon als klenge fir als Profi. Du bass als klenge Baby op d'Welt komm, dass du et weess. Ja, genau. Du bass net, du bass net als ale Mann komm. So, Optionen. Kann ich hier das nicht ausmachen gerade? Verbindung hat fertig. Aufzeichnen. Tastaturkombinierung. Verbinden. Nein. Zurück. Ich will das ah, hier aufzeichnen. Nein. Zurück. Streaming Experiment. Nein. Keine Ausnahme. Videobeweis aus. Ah, ech Anpassen mengen ech Galerie. brauch elo Jo, mach du, mach du, mach du. zwou Minutte schlofe well ech hu keng Loscht méi. Ja, ja, kee Problem. Kee Problem, mach du. Okay. Allez, ciao, ciao. Ciao, ciao, schloft alleguerte gutt. Ja, ciao. Ciao. Sou, äh, wéi kréien ech mäi Shadowplay aus? Dat ass déi Fro der Froen. Optiounen, Konto, allgemein, äh, bereit. Spieloptimierung bereit. Visual, ja, dat ass alles ok, dat ass alles ok. Mee wéi kréien ech den Dingens erëm aus? Den Shadowplay? Kee weess et. Joël, schwätz mat mär. Jo, wat soll ech schwätzen? Keng Ahnung, schwätz mat mär. Wat brauchs de dann? Einfach schwätzen. Da ech hei net grad esou alleng sinn. Datenkontrolle, nein. Äh, das. Nein. Zurück. Ech sinn amgaang eppes ze kucken. De Kim brauch erëm eng Ewegkeet. Ja, hie brauch ëmmer eng Ewegkeet. Mee ech wëll hei grad den de Shadowplay ausmaachen. Weess de wéi ech dat hinnerkréien? Shadowplay, dat ass dach vun den den Nvidia Dinges, Dinges, ne? jo. Gees normalerweis op den, wéi heescht den, Ex, wéi heescht et méi, den Explo, Experience. Jo, gees normalerweis do drop an da gees du op dat, net op Zahnrad? dat Zahnrad, mee dat niewendrun. Ah, net op dat Zahnrad. Ja, do Nee, sinn dat ech. Zahn, dréi mol Do sinn Dréi mol ech. dat niewendrun. Ja. Okay, an da meng ech, an da gees du op d'Zahnrad. Ech mengen, do kanns de en ausmaachen, mengen ech mol. Äh, nee. Ech kann ja, Moment. ech kann hei alles Ass an. dat neit Update do eraus fir d'Nvidia? Ech kann hei alles un an aus maachen. Muss da mol herno maachen, neit Update. Äh. Lueden d'Leit erof. Nee, benach, mee ech kann et net ausmaachen. Moment. Moment. Ah, do vläit, Moment. Dülülülü. Nee, nach emol net. Egal. Egal, dann starte mer vläit eng Kéier nei, vläit geet dann d'Spill verlassen. Wat Ah? starts de nei? Wat starts de nei? Äh, Overwatch. Ah, okay, well ech man och, da kann ech mäin Update an engem mol installéieren, well ech eng Grafikkaart hunn. Ass en neien Update eraus? Anscheinend, schon haut Ah ja, en do. Update anscheinend. Ech pressen so. Ech mein, dat ass awer nëmmen Day One Patch fir Mass Effect. Egal, ech man Der da Ton mol. ist gut, nur ein ganz leichtes Rauschen im Hintergrund. Ja, von mir aus oder von. Ja, das kannst du ja gar nicht wissen, von mir aus oder von den anderen aus. Äh. Ja, wahrscheinlich von mir aus wegen dem Teil da. Moment. Ey. Wegen dem Teil da. Was so da blinkt. Das ist meine VHD, also V1 HD. Das ist so ein Video-Mischpult. Und das macht so ein kleines. Also glaube ich, das wäre das. Bin ich noch. Äh, ich käme jetzt hier wieder viel zu hoch. Nee. Äh. Nee. Äh, nein. So. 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 Okay. Ja, installieren wir. Ich hoffe, jetzt verkackt es mir nicht wieder alle die Einstellungen. So. So möchte ich gehen. Ich muss das Ding hier noch irgendwo anders hinsetzen. Aber im Moment habe ich nicht, nicht lang genug. Lang genügend. Nee. Deutsch. 1, 2, 3. Genau. Ich habe im Moment nicht längere HDMI-Kabel, um das zu verschieben. Gibt das Sinn? Ich hoffe es ja. ich hoffe es ja mal. Das andere Mikrofon müsste an sich aus sein, ja. Ist das auch. Insgesamt sechs Zuschauer im Moment. Woo! Ist dat net däi Maximum? Ja. Äh, Tipeeestream. Zulassen. Äh. Äh. Da. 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 Lol. Ja, okay. Mein PC ass grad den neue Grafiktreiber am installieren. So. So, Chat. Twitch, so. Ma ech sinn direkt am Doe. Jo, gitt alleguer fort, ass jo egal. Ech kommen direkt erëm, muss souwisou nach d'Update man. Gläich. Äh. Save and Äh. Spenden. Save and Launch. An do. Save and Launch. So. Ah. Grafikkartentreiber. Thank you. So, dat maache mer esou. Sou. Genau. So ist gut. Wenn der mal fertig wäre hier mit Daten, da könnten wir auch weitermachen. Aber nee. Updaten wir im Livestream ist sowieso immer eine geile Idee. Ah, okay. Dann spielen wir ein bisschen hier rum. Oh, geht nicht. Yay. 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 Ich soll äh, äh, net, ja. Wat leeft? Näischt, mir hunn op dech gewaart an de Joël huet grad eng Installatioun gemaach. Ah sou, wëll heen raus ass? Ja, e kënnt direkt erëm, huet e gesot. Ah ok, ma ech ginn just nach eng fëmmen. Oh, der nervt mech alleguer. Jo, de Joël ass och nach net do. Ja, da maan ech nach e Computerneistart. Du? Ja. Wéi? Ech mengen hie weess dat. Wat weess ech? Wat weess ech? Hien huet gesot, du kanns am Haus fëmmen, mir net. Ja, dat ass halt e gudde Virdeel, ha? Ja, ja. Da maan ech och mol en Neistart. So, dann machen wir mal kurz den Computer neu start. Ich könnte auch den anmachen. Da könnte man so rüber schwitzen. Theoretisch. Ah, jetzt. Hey. Weg. Hey. Weg. Hey. Weg. Hey. Weg. ich finde das lustig. Ich finde das lustig. Hab ich mir jetzt jetzt ausgemacht und keine Neustart gemacht. Nee, okay. Ich bin auch ein Held. Ein ganz großer sogar, nach meiner Meinung. Lül, lül, lül. Zu, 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 zu. Zu, zu, zu. Das macht Spaß. Jetzt müssen wir auch gleich wieder mein normaler Bildschirm kommen. Ja. So. Mal PIN eingeben. Den habt ihr jetzt alle gesehen. Jetzt machen wir den erstmal hier auf. Und dann Optionen. Verlauf. Kürzlich geschlossen. Ne? Verlauf. Ah. Jetzt nervt mich nicht hier rum. So. Ja. Dass ich auch wieder Ton habe. So. Okay. Ja, schon noch gerade eine Computer Neustart gemacht. Ja, wer ist ein Update? Das ist besser. Äh, den ass grad eng fëmme gaang. Dee war grad do an ass erëm eng fëmme gaang. Moment, schwätz mol eppes. Ah, ech verstinn dat heiansdo net. Firwat du, firwat ech du lo erëm keen, bei keen Toun bei dir, äh, firwat ech den Toun lo erëm net riwwer kréien. Hä? Hallo? Nee, mäi Programm nervt mech grad. Moment. Ma fir den Toun eriwwer ze kréien. Dee spënnt erëm. Moment, ech maachen nach een Neustart. Ech komme gläich erëm. Ah, Probleme iwwer Probleme. Ëmmer dat nämmlecht. Ähm. Jo. Oh. Hihi. Oh. Lol. Sou. Kucke mer eis nach eng Kéier an. Hoffe mer, datt en dës Kéier ugewise gëtt. Ah, do ass se jo. Moment. Ëmmer déi Problemer hei. Joël? Ja? Elo héieren ech dech mol net. Oh. Hä? Joël? Ja? Nee, nach ëmmer net. Äh, Sound. Héiers mech awer, jo. Ah, okay, elo weess ech do wou de Problem war. Als Standard auswielen. Okay, okay, elo héieren ech dech mol erëm. Ja. Äh, musse mer hei awer nach den H. Do den HD. Den doten auswielen normalerweis. So mol eppes? Jo. Okay, do ass, do ass den Toun erëm do. Okay. Sou, hu mer dat mol souwäit. Da starte mer Overwatch mol erëm. Ass den Toun do awer nach kee Kim? Ja. Ja, deen een Problem kann ech behandelen, deen aneren net. Dach, kanns du och. Nee. Bësse Gewalt. Ja, okay, hues du erëm Recht. Mee dann maan ech hei erëm op Youtube. Kanns et mat zärtlecher Gewalt probéieren. Twitch. Twitch. Nee, mach mal. Hallo? Nee? Ja? Nee, mein. So. Oh. Mein Windows nervt mech heiansdo e bëssen. So, Abonnent, äh, Creator Studio Livestreaming. So. Do si mer erëm dobäi. An do. Das Wort. Zuschauer eriwwerzéien. Okay. Lo maache ech meng Cam kuerz aus. Sou. Hallo? Ja. Ech si rëm do. Gëtt och Zäit. Okay. Hal de Bak. Ech hunn eng béis Ulti rausgeha virdrun. Dat och wann ech wou ech gemute war, also wann ech gelift, jo. Mee ech kann, ech mengen ech erliewen ni ee Match mat där wou s du ëmmer do bass. Ja, ech hunn, ech hat eng kleng Diskussioun. Ja, Okay, dat muss heiansdo an enger Bezéiung sinn. ja, ja, du mutes dech wéinstens, net sou wéi de, de Chris, deen dann alles, wou mer alles matkréien. Chris nach dran? Nee, nee, de Chris ass weg. Ass de Livestream grad un? Ja. Ah. Deen ass nëmmer un. A krut en dat mat? Jo, de Chris weess dat jo. E weess dat och, datt ech ëmmer erauszéien, wann hie mat agaang ze diskutéieren ass. Sou, komm. Wa mer nach eent gewannen, sinn ech normalerweis Gold. Et fänkt Gold scho bei 1900 un. Ah nee, okay, 2000. Hei, bleift eng Kéier bei mer. Dan, wou bass de? Moment. Schon Action do hannen oder wéi? Nee, ech sinn nach hei. Ja, so mir. Kuck, ech hu mer elo en Emote gegönnt. Nice. Gell? Nice. Du hues et net gesi, Joël, he? Nee. Hui. Oh, et ass net hiren, et ass net hiren Eescht, se hunn net de Méi net wierklech en, en Déngens aus Frozen gi, gell? Die Kälte, sie ist nun ein Teil von mir. Dat ass geil. Übungsgefecht haassen ech. Komm Joël. Au. Moment, Oh. dat ass schlecht. Degelos. Wieso, wat hues du gemaach? Ech meng, ech hu eng Meloun gefriess, déi net méi ganz gutt war. Oh. Dann hal op A lo domat. nach Ham, a lo nach Ham drop gefriess. Mmh. Dat ass doch geil. Lecker. Dat ass dach Ja. lecker. Lecker, schon. Wow, 7 an Dénges Gold. Ja, Ja, wéi dat dir. ass well den Dan an ech lo bei Goldniveau kommen. Nee. Okay, en Tank wär grad net schlecht. Wat hëlt heen nach? Do kann ech gläich mat iech nemmi matspillen. En Tank. Ja, du gees jo mat eis erop normalerweis. Mhm. Ja, wa mir, wa mir erop gi gees du mat erop. A mir kréien déi nämlech Punktenunzuel. Vun dohier, wann s du elo eleng spills oder wa mir eleng spillen, dann net méi, nee. Ja. Wa mer alles gewannen, ne. Naja, wann ech eleng spillen a gewannen, dann nach ëmmer. Ja, da jo. Mee do gesinn ech schwaarz. Ma ech wollt grad soen, mee du weess jo awer wéi dat ass, ne, wa mer eleng spillen. Ja, mir kréien ëmmer sou kleng, naja. Hei Joël, Ech froe mech ëmmer, wat lauschter, dat sou déif geduecht lauschter, hunn. lauschter, lauschter. Mir hunn näischt héieren. Wierklech? Ah, ech verbeulge mech, Kim. How are you? Wat dann? Jut. An du? Also wann ech kurz AFK sinn, ass mir grad zu katzen, okay? Ja. Gutt, gutt. Ach, du wëllt gär matlauschteren, da kann ech dat Mikro och mat. Nee. Jo, jo. Kanns du roueg maachen, du weess, dass ech drop Can stinn. you sub my channel? Soll ech, soll ech op dech katzen, Kim? Maybe. Ja, geil. Du weess op wat ech stinn. Ja, ma sécher dat. Ah, Oh, fuck McCree, it. McCree, McCree. Ah! Okay, nee. Dat heescht, Katzen op d'Pan a dann net Brot zu dann ëss du dat. Yeah. Dat ass ëmmer eng gutt Idee. Ëmmer drop, ëmmer drop Joël. Nee Joël, géi dach net an den Eck wou ech net hannendru kommen. Wow. Ech haassen dat wann dir dat maacht, gell. Ah! Ech sinn de Mercy, ech hu keng 600 Liewen. Oh nee, lo spënnt mäin Toun erëm duerch d'Géigend. Moment. Oh, ech muss eng aner Léisung fanne fir den Toun. Komm Joel, géi ran. Ah merde, ech hätt kënne mat der ran erëmfléien. Ok, si musse lo bei de Joel. Oh fuck it. Oh, nice. Dan, hannert mer ass Reinhardt. Ja, mee ech gi grad ofgeschoss vun engem. Ok, Reinhardt ass dout. Ah! Wou hänken ech dann? Oh, huet mech do do geblockt. Ech gleewen et net. Ja. Geil, Joël, wou bass du? Do. Op am Punkt. Ja. Ja, ech hu gesinn, mee nee. Ah. Dan? Ja. De Joël an ech, mir haten de Mëtten en Roadhog am Géigner-Team. Deen huet et fäerdeg bruecht duerch d'Leit ze hooken, fir eis ze un sech ze zéien. Deen huet duerch deen anere Roadhog, also eise Roadhog gezunn, Oh, fir gëtt mech et jo net. unzezéien. Okay. Cool. Jo Anna, do kommen ech der net hannendrun. Du kanns mech mol. Also mir musse mol iergendwann rankommen, gell? Ma ech hat scho puer mol um Punkt, he? Jo, mee ouni eis. Pass op, si sinn Widowmaker. Dan ech kann dech net healen. Ja, ech weess. Lo. Da, man. Muss een nach hannendru kommen. Ja, Joël, mir kënnen net iwwer d'Mauer fléien, he? Den ännert iech. Ech hunn Roadhog am Brot. Ech hunn Roadhog am Brot. Play of the Game ass natierlech fir den Déngen, ne? Fir den Bastion. Oh fuck it. Autsch. Dat tut wéi. Ja, dat war jo guer näischt déi Partie, ha. Ja, déi Partie war awer guer näischt. Mercy 101. Nee, déi Partie war. Déi heite Partie war jo guer näischt. Ja, mir wisse firwar. Firwar? Well mer erëm eisen Heeler net beschützt hunn, oder wat? Nee. Well mir e McCree haten, dee méi dout war wéi um Liewen. Ja, dat war ech och. Ja, mee gutt, du leefs, du leefs awer net mat 6 Schëss an en Déngens eran, an en Bastion eran, wann s de näischt hues fir dech ze schützen. Ja. Weess de, wann, zumools wann de Bastion dann och nach hannert engem Reinhardt steet mat Schëld. Ja. Voilà. Ass méi wéi logesch, oder? Ech hunn, ech hunn et jo gesinn, du stoungs do op der Säit, weess de, wou ech dech net heele konnt. Ja. De McCree kënnt eran, e stierft. Okay. De McCree kënnt eran, e stierft. A firwat? Well hien sech einfach an d'Mëtt vun der Öffnung do gestallt huet an näischt fudéiert huet. An hëlt erëm de McCree. Jo. Jo, ass ëmmer gutt, géif ech soen. Wat, soll ech eng Kéier switchen? Nee. Dach. Ah, ech mengen, déi heite Partie ass esou oder esou verluer. Moie Lego. Ah, kënnen, mussen net opginn. Moien. Na, ka jo sinn, dass déi genau sou schäiss an der Attack si wéi mir, awer besser am Deffen. Wat denn? Ha? Nee, do hunn ech de Moien, do hunn ech de Mëtten eng rausgezunn. Ja, dat ass wou hien d'Zeck hat. Nee, hunn ech mat rausgeholl, hunn ech dann nogekuckt. Nee Schatz, dat ass knupp. Weess de wéi, déi war sou déck, gell? Ja, ja, déi war scho mega fett. Gutt Joël, do steet de gutt. Da waart. Mä do steet de gutt. Ah ok. Si haten de Mëtten haten si och een do. An et huet kee vun eis se gesinn. Ja. Ja, do ass nach eng. Uewen ass een, pass op Kim ha. Pass op, pass op Kim! Ja. Naja, sou vill huet en der net bruecht. Mee d'Kim, ass d'Kim nemmi waakreg? Ah fuck, well hatt hat de Mëtten eng fonnt, déi misst an der Kiche leien. Ech wëll keng mat, ech wëll en net mat enger normaler eraushuelen, Schatz. Mir hunn eng extra, déi sou gekrëmmt ass. Wat ass Mat där dat? dote kréien ech se net, ma d'Kaz huet erëm eng Zeck. Et ginn sech erëm verbass. Wat mech, wat mech kifféieren. Ech kommen. Ech muss hei meng Verteidigung opbauen. Dat gesäit net gutt aus. Double Kill! Äh, stellen en Dingens ha. Shield. Oder soll ech en Teleporter stellen? Dann? Äh, mach en Shield, mach en Shield. Dee steet awer elo méi wäit hannen, ne? Ass net schlëmm, dat ass gutt. Kritt Dir en? Ja, ja, ech hunn en hei. Okay, gutt. Well e steet hannen am Eck. Géi ech mer deen nach huelen. Heem, ech, ah, ech, dat ass mir keen Heal. Nee, ech hu keen Heal gemaach. Sa, wéi et hat mech nach kritt? Ah, Mann, ech stung mindestens ee Meter vun him ewech, gell? Kritt hat mech nach. Nee, wisou geet kee mat mir un de scheiß Reinhard do? Nee, well e mech gekillt huet. Ja, mee mir stoungen zu 3 do. D'Anna stoung nieft mer an de McCree. Ja, okay, d'Anna an de McCree. Tja, d'Anna nervt mech, ma dat ass ganz sogar mech ze huelen. Naja. Ass hänke bleift. Komm, bleif leien, ne? Nee? Wou, wou soll ech dann dann? So. Ja, schade, ech muss nach mal erofdrécken. Dat war logesch. Ja, kuck wéi. Anna, Anna, Anna. Hatt leeft zréck. So, okay. Zarya. Ja! Like fir mech! Hunn ech. Yay! Ech ka Multitasking, sinn nämlech grad am gaangen d'Kaarten ze halen, datt mer d'Zeck erauskréien an trotzdem nach Play of the Game kréien. Géi déi an d'Dingens sichen. Nee, huel se net hannert dem Kierper. Nee, se misst awer nach an der Kiche leien. Yay, erëm erofgefall. Ja, ass nach 991. Äh, ech war op 1814. Also sinn ech op 1749. Wat? Ech si zwar nëmmen 80 Punkten erofgefall. Äh, 1793, okay, ech hat en Anzeigenfehler. Okay. Da waarde mer bis du mat denger Sek fäerdeg bass an dann kënne mer weiderman. Katze! Katze! Ja, wa mer nach 3 Matcher gewannen, da sinn ech Gold. An du och dann. Ech souguer an zwee Matcher normalerweis. Wéivill bass du lo? 1940? Ja. Nee, 1862. Oh jo! Dat ass okay. Do sinn erëm déi Dénger, de Stéphane! Ech hunn nëmme genéit. Dat war erëm esou een Stéphane! Oh, herrlech. De Joël huet grad genéit, ech ass d'Oueren ewech gefuer. Ma hien huet, nee dat war, ech hunn hien nogemaach. Mir hunn nämlech d'lescht Kéier mol LOL gespillt, ne, et war roueg. An op eng Kéier fänkt de Joël un, Stéphane! Herrlech. Ech fannen dat herrlech. Dach, du muss en einfach ofdrécken. Schatz, ech maache just dat doten an hie bleift leien. Jo, ech drécken eng Kéier dogéint an da bleift hien. Du muss awer awer schonn bei bei der Zeck do. Nee, do, jo. Wéini kéim erëm neit Event hei am Overwatch? Ech weess et net. Bestëmmt fir Ouschteren. Jo. Sollen erëm nei Skins kommen. Du an deng Skins. Ech hunn der net fir jiddereen e coolen. Dee vum Diva ass cool, deen elo, deen ech elo hunn. So haben wir noch ein paar Leute aktiv im Chat, die können gerade schreiben, solange wir auf den Kim warten. Hunde. Denke schon, ja. Ja. Oh, wierklech? Ja, ech brauch awer eppes, wou ech déi hei kann dra maachen, Schatz. Wéi laang braucht Dir fir déi Zeck do erauszehuelen? Ah ja, et sinn der méi. Wat? Ja, hien ass déi ganz Zäit dobaussen, ne? Ja, meng Katz war och ganz Zäit dobaussen. Meng Katz hat vläit eng Kéier eng, eng Kéier eng Zeck. Nee, eis net. Sammelt Zecken. Ja. Definitiv, jo. Ah, grad bësse roueg am, am Stream. Ech war méi frou mat engem Dëppchen an der Schatz. Leen op den. Direkt niewendrun, ja. Jo. Den Psycho. Wat de Psycho? Ah nee, dat ass de, wéi heescht en nach méi? Lego. De Psycho ass Ja, bei mir das, doheem, ja, ne? ja, ja. Wann streamst du Zelda? Ma, Gestern. nee. Ech könnte. Heute in drei Monat. Nein, ich könnte heute, also nicht heute, obwohl, nee, nicht heute, äh, morgen Zelda streamen. Wann morgen? Wéi vill Auer? Äh, géint 5. Ja, also ich würde mal sagen, morgen, also mor Zelda morgen zwischen 5 und 7, 8 rum. Wird da morgen Zelda gespielt. Ich habe auch das coole. Moment. Äh. Ist gut. Brav. Fein. So en so en cooles ähm, Cheaterbuch, was ich dann morgen auch aufmache. Das der ultimative Hyrule-Reiseführer. Uh, ech maache eng Käerz un. Bonus. Ja. Zusatz in verbrennt awer. Zusatzinhalt. Inhalt. 16. Seitige Galerie mit handverlesenen Konzeptzeichnungen. Extra großes Kartenposter. Oh ja. Ich glaube, das, das. Ja, die Karte ist so cool, gell? Ich glaube, das mache ich da hinten an meine Wand. Joel. Hm? Die Karte ist so cool, gell? Die meescht Karte, wann du Zecken rausziehst, die hast du nicht wieder. Ja. Nö, hier könnt schmusen. Okay. Premium Hardcover mit Farbbindung. Du wäert, du wäert mol eng Zouneigung kréien. Das öffnen wir dann morgen im Stream. Dann mell mol un. Das öffnen wir dann morgen im Stream. Merci. Ass näischt. Willkommen in Races. Das machen wir dann. Willkommen in Races. Hey. Wëll awer och Healer spillen. Hoppla. Hoppla. Ja, ech hunn dech gekuckt an um Ecke wou ech dech gekuckt hunn, hunn ech just nach das große Nichts gesinn. Äh, wéi teuer war das? Moment. 47.000. Also in meinem Wie, wie soll ich das auf, auf Deutsch sagen? Ähm. Was willst du so? Im, warte. Ich hab's im Kopf. Es muss nur noch aus dem Mund kommen. Elektronikfachhändler XY kostet es 29,99 Euro. War d'Spill? Nee, d'Opléisungsbuch. Also. Da lesen wir uns morgen durch und. Dann spillst du Heal. Nö, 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 nö. Angriff. Wenig Teamschaden. Dee leschten hëlt bestëmmt erëm den Hanzo an den Tank. An sech kann. Dach, ech gesinn, ech gesinn et wierklech kommen. Oh. Wat oh. Nico, du bass en Drecksak. Wie war? Fuerzt. Oh, et huet gefuerzt, Mann, dat facht wéi eng Sau. Eng Kaz. Eine Katze, die furzt. Oh, seit wéini brennt hei alles? Schon ëmmer. Nee. Dach. Nee, awer 100 Prozent net. Dach. Nee. Dach, dobaussen brennt dat schon ëmmer. Hei Dan, nëmme fir dech. Wou bass du? Hei. Ech sti virun der Dier. Oh. Ja, komm Joel. Dat kanns och nëmmen am Spill, ha? Boah, am Richtegen. Alles gut. Ähm, pass op Kim, ha, du, dat de Matt, ne, Mikrowell huet Towers gemaach. Ist mir egal, ech sinn d'Diva. Ja, mee du muss jo och op eis oppassen. Ja, ja, mee dann hätt der mech sollte virgoe loossen. Wow, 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 wou ass et? Wou ass et? Oh, gëtt et jo net. Ah, fuck. Oh, den Dreckspest. Ja. Wat? Oh, dat gëtt et jo net. Oh mäi Gott, seng Tauere sti jo wierklech iwwerall. Ja. Ne? Oh, voll das. Hm? Nee, ech ech hassen dat sou laanscht ze fueren. Ja, ech fléie voll duerch dem Smencher seng Bull. Oh, fuck, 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 fuck. Ah, do. Oh mein Gott, jetzt hätte ich den Rainer bei dem Brot gekriegt, gell? Boah, ey, dat mécht jo mega vill Schued. Jungs, mir kommen sou net virun, ne? Naja, Nee. nee. Andere Spieler spielen, oder gëtt dat näischt? Ma spill du Diva. Okay. Load oder wéi? Ja, ja. Ah, ech kann net huelen. Ah dach. Nee, ech kann net huelen. Wéi du kanns net huelen? Ech kann net huelen. Ah, lo geet vläicht. Okay, gutt. Jo, man ech. Oh jo, das war an der Rei. Ist schon in Ordnung. No. Jo, Merde, Mann. Kill dach hien deen dat dreckegt Véi do vu Symmetra. War meng Absicht. So, méi kann ech net. Oh, me Merd! Da, was Dann hat zu du du und dann rem dreiviertel Stonn vum äh, dreiviertel vum Bett. Wou dann? Oh komm, dat do ass dach de gréisste Schäiss scho rëm, well. Ja. Wat mécht eist Team? Hëlt e Pharah. Ech mengen dat do gëtt näischt he. Mhm. Oh, absolut net. Nee, also am Moment hu mer iwwerhaapt keng Chance mat den Teams, he? Nee, wierklech guer net. Hëlt deen och e Beschtsen. Oh my goodness. Forget it. Se sinn all a Flam bei. Nico! Psst, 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 psst. Ah. Mal kucken. Das wird so nix. Was? Äh, melden. Senden. Ech hunn awer esou en déck komesche Grafikfeeler, Mann. Wéi war? Eng wäiss Këscht, ma déi net fortgeet um Bildschirm. Okay. Ech am Spill selwer.